Lasini rohama dihamu doh dame nasihat Tuhan dewata mata. Dosian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan teh. Amin. Oras sakamanginang. Selamat pagi, salam sehat. Salam jumpa kembali. Tetap setia bersama firman Tuhan sebelum memulai aktivitas kita. Kiranya manginang kawan-kawan tetap sehat dan senantiasa dalam penyertaan kasih setia Tuhan. Firman Tuhan untuk kita pada Amsal 3 ayat 10 lalu. Hau hanguluad do ibana diakan nama dahobe. Jala manang isen namar sitio patusi martua do. Ia menjadi pohon kehidupan bagi orang yang memegangnya. Siapa yang berpegang padanya akan disebut berbahagia. Mangina kadongan sahalinari mertua doakan atu mangihon hatane dewata jalan au piopsa marhide turpukon totong taingot mertua mah akan marhaposan tu Jehovah mertua mah akan nama bahen Jehovah hapurusanna pangusadianna persiget Tuhan dipaingot panurat ni buku poda hita di bagasan mulut tasadarion. Asa unang marhaporusak kita tu akan adong di portibio. Di pasunggul hodo tu hita isi do debata. Isi do ibana nata haporsyai di ngulutang. Di berhaturus panurat ni buku poda do Tuhani. Songon hau hangoluan nama nubuhon nama ngalehon akaparbuin na ulin na dingat diaka nama dahobi bana madahobi artina lapatanna makaol memeluk maka mertua ma akan namar pangusadean tu Jehovah jalan nama baik Jehovah hapurusanna di ulota sadarion akamanginang masih tio batu Tuhani mahida unang tunase memulai yakka ulota tabo hali dirita todita do hata ni do hata lau mangujungnya ka ulota totong tabo hali dirita nguluta todita marhide tangyang asa taruli lasni roha hida kamanginang di samartua hita tu dohon. Ito rohon ni hau hanguluan. Pohon kehidupan. Siani bana tarulia ka asi-asi hita. Pasu-pasu na mauludus di bardalanan ni nguluto. Siala ni molo tu ngadong pihak kapar sorion. Adong nga kapergumulan noaing tahadobi. Masih tiopan tutuhani maho ina. Tutuhani maho marpangusad dia nama. Molo tu ngadong pihak kasahit na niya emunan haing. Taingok ma akamangina. Mertua do akan namar sitioban Tuhan dan di dewata. Di bagasan Yesus Kristus. Manotto kita marhapurusan holan tu dewata. Di pasu-pasu Tuhan tamaham sadario. Dan dehoma buku ede nomor 220 sana ayat sada tabaya pitu. Tamang ito kita kamanginang na.